Koti wa makoani ala matũngwa iko nĩwalũlũmĩĩlya ũtw'ĩo wa koti mũnene wa mwakanĩ mũvĩtu kana kũthũkũmĩthw'a kwa mwĩao wa kĩnandũ kyeũ kya nyũmba nĩ ũvathũkanu na mĩao vala yu ũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio ũkwenda Akenya matũngĩwe ilovia ila methĩĩtwe maitilwa. Mũsumbĩ William Ruto nake nĩweevĩta kana no nginya mũvango wa silikalĩ wa nyũmba isu sya thooa mũnini ũendeeye nĩkwĩthĩwa nĩ woni ũla mwene nthĩ weetĩkĩlile we mwene kwa kwĩtĩkĩla kũnyuva silikalĩ ya Kenya Kwanza na manifesto yake. Benjamin Mwaka na maũvoo. Yu mũvango wa silikalĩ wa kwaka nyũmba, yani affordable housing, nĩwekwĩthĩka nĩ koti wa Avilu ũilũmĩlĩĩlya ũtw'ĩo wa koti wa ĩũlũ wa mwaka mũvĩtu kana kũthũkũmĩthw'a kwa kĩnandũ kya nyũmba nĩ ũvathũkanu na mĩao. Koti ii syelĩ nĩsyetĩkĩlana kana vai na mwĩao wĩna wĩananu kũĩkĩĩthya ene nthĩ onthe nĩmakũnw'a nĩ silikalĩ mũvangonĩ ũũ kwa nzĩa yĩna wĩananu na wĩthĩanu. Na President William Ruto ekuya Igembe nĩ kauntinĩ ya Meru kwĩ ũmũnthĩ nĩwathingĩlĩla vayingwa o na vanini ĩsilya ya kũũngamya affordable housing. Kwa ĩvinda yĩngĩ, aiweta mũvango ũũ nĩ kĩtuĩ kĩnene nthĩnĩ wa kũseũvya myanya ya mawĩa kwa makili ma mũika, na no nginya ũendee o na kũtw'ĩka koti syumisye ũtw'ĩo wĩva. Wameenda kotini ati tusimamishe ajira ya hawa vijana, na wao wako na ajira, bibi zao wako na kazi, watoto wao wako na kazi. Ni makosa kupanga ajira ya hawa vijana maskini hapa chini? Ah, hawa waache mchezo bwana. Hii kazi itaendelea. Iendelee, isiendelee? Iendelee, isiendelee? Wale wanasema mpango ya housing iendelee kuzalisha ajira ya vijana. That is the message in public participation from Meru County. Kwĩanana na President William Ruto, nĩ kana silikalĩ nĩkũnenga ndaĩa ũthũkũmi wa mũvĩa wa koti, na nĩkyo kĩtumi kwĩsĩla mbunge yĩendee kũminũkĩlya ĩseso ya kũkolany'a mawoni kwĩanĩsya wĩananu kotinĩ ũũ wa nyũmba nthĩnĩ wa mwĩao imbya. Ruto aiweta kana ũũ nĩ mũvango weekĩiwe tick nĩ mamilioni ma ene nthĩ ala manyuvie silikalĩ kulanĩ nene mbĩtu. We are already making the law that the court authorized that we go and make the law. They should have given us a chance to complete the law, but we are going to complete the law and we are going to go forward with making sure that we create opportunities for jobs for the young people of our country, because that is what the people of Kenya want. That is the right thing to do, and that is where public interest is. For the first time, the government of Kenya, through a popular vote in our manifesto, have a plan on how to create jobs in Kenya through the housing program. Na o kũu mbunge yĩendee kwĩnĩĩa ĩseso imbya ya ũkolany'a wa mawoni ma ene nthĩ kũkony'a mũvango ũũ wa affordable housing na ũtongoi wa ala aingĩ, o na kũtw'ĩka nũũkwata mbau ĩseso yĩĩ, ala anini mbungenĩ meweta kana housing levy nĩ ũng'ei wa mbesa sya mwene nthĩ, na o na ilovia ila itilĩtwe kwĩsĩla koti ũũ kwa kũvikĩa oyu nĩsyaĩle kũtũngĩwa ene nthĩ. Sisi tumewaambia wale wako kotini, tunaheshimu mahakama na tutaenda kufanya appeal na tutatengeneza sheria. By the end of this week, we shall complete the public participation exercise that we embarked on, and in due course, we shall have a new Housing Fund Act. Leo hii, kama mlipa ushuru, kama mtu ambaye alikuwa amenyang'anywa pesa ya housing levy, kwa niaba ya wafanyikazi wote wa Kenya, tunaambia Ruto, ikifika leo jioni, uturudishie pesa yetu ambayo ulikuwa umechukua kiharamu. Federation ya Kenya Employers lazima itoe amri kwa members wake ili mshahara ya mwezi huu, hakuna mfanyikazi wa Kenya, awe mwalimu, awe askari, awe mtu yeyote, ambaye atalipishwa hiyo kodi ya housing. Yale maneno walikuwa wanasema, walikuwa wanatoa ahadi kwa wananchi, ati, "Oh, tutasikia, tutasaidia mahasla, tutasaidia mama mboga, tutasaidia jua kali, tutasaidia bodaboda." Hiyo yote ilikuwa ni takataka, kama kunyamba kwa punda. Nĩ kumanwa na ũtw'ĩo ũũ wa Court of Appeal, yu kyama kya kũtetea mavata ma ene ivalũa, yaani mawĩa, FKE, kĩenda andĩkani onthe maũngamye kũtila